Di antara pegunungan sunyi yang jarang disentuh manusia, tersembunyi sebuah danau yang begitu tenang hingga dinamai Danau Keheningan. Kabut turun perlahan setiap pagi, seperti selimut lembut yang memeluk seluruh permukaan air. Di sana, dunia bergerak lambat, angin berbisik pelan. Matahari menyinari permukaan danau seakan sedang menari, dan langit biru seperti tak pernah lelah menjaga tempat itu tetap damai. Danau Keheningan adalah rumah bagi sekelompok angsa yang dikenal sebagai kawanan Malika. Semua angsa di sana memiliki bulu hitam legam yang mengilap, seolah mereka dilukis oleh malam itu sendiri. Para angsa percaya bahwa warna hitam bukan hanya keindahan, tapi juga simbol kemurnian darah, kesatuan, dan kehormatan leluhur mereka. Dari generasi ke generasi, semua angsa hitam dilahirkan, tumbuh, dan hidup dengan satu keyakinan, bahwa warna mereka adalah takdir. Namun suatu pagi di awal musim semi, sesuatu yang tak terduga terjadi. Dari salah satu sarang di tepi danau, lahirlah seekor anak angsa. Telurnya tampak biasa, tidak berbeda dari yang lain. Tapi ketika cangkangnya pecah dan kepalanya muncul perlahan, seluruh koloni terdiam. Anak angsa itu putih. Bulu-bulunya berwarna putih bersih seperti salju pertama. Matanya jernih, kakinya kecil, dan suaranya lembut. Ia mengintip dunia baru dengan rasa ingin tahu yang besar. Namun dunia justru menatap balik dengan ketakutan. Ibunya, Angsila, sempat terpaku. Ayahnya, Ratma, berusaha tenang. Tapi begitu kabar itu menyebar, semua angsa mulai berbisik. Itu bukan anak angsa Malika, kata beberapa. Itu kesalahan alam. Kutukan musim dingin. Harus dijauhkan. Anak angsa itu diberi nama Si Putih. Namun sejak hari pertama ia menetas, ia tidak pernah dianggap bagian dari kawanan. Ia tumbuh dengan rasa heran. Kenapa semua angsa menatapnya dengan curiga? Mengapa teman-temannya menjauh ketika ia mendekat? Dan mengapa, ketika ia mencoba bermain di tengah danau, ia diusir oleh pelatih renang? Warnamu membawa ketidakseimbangan, kata pelatih itu. Kami takut air danau akan berubah. Si Putih bingung, tapi ia tidak marah. Ia hanya merasa kosong. Ia memandangi bulu-bulunya yang putih bersih di air danau. Ia melihat bagaimana sinar matahari memantul di bulu itu, dan diam-diam, ia merasa bulunya indah. Ia mulai menghindar dari kawanan, bukan karena takut, tapi karena lelah menanggung rasa sakit yang datang setiap kali ia berusaha mendekat. Ia mulai menghabiskan waktu di bagian danau yang terlupakan, di balik semak-semak dan ranting patah. Di sana ia belajar sendiri, berenang melawan arus, menyelam mencari lumut, bahkan belajar mengenal suara alam. Satu-satunya yang diam-diam menyayanginya adalah ibunya. Setiap malam saat angsa lain tidur, Angsila datang dan memeluk Si Putih dengan sayapnya yang hangat. Ia membisikkan cerita tentang leluhur, tentang angsa putih kuno yang pernah dipercaya sebagai pelindung danau. Kau bukan kutukan, anakku. Kau mungkin harapan. Namun dunia belum siap mendengarnya. Ketika musim migrasi tiba, semua angsa bersiap terbang menuju danau hangat di selatan. Si Putih sudah berlatih diam-diam. Sayapnya kuat, tapi pada hari keberangkatan, ketua koloni berdiri dan berkata tegas, angsa berbulu putih tidak diizinkan ikut. Tradisi tidak mengenal warna asing. Semua angsa mendukung. Ayahnya hanya menunduk. Ibunya menangis dalam diam. Si Putih menatap danau itu sekali lagi. Tempat ia lahir. Tempat ia tidak pernah diterima. Malam itu, ia terbang. Sendirian. Perjalanannya panjang. Ia melewati gunung bersalju, sungai yang membeku, dan rawa-rawa penuh kabut. Beberapa kali ia hampir ditangkap elang, terperangkap lumpur, atau tersesat di langit malam. Tapi ia tak menyerah. Ia percaya, ada tempat di dunia ini untuk dirinya. Pasti ada. Di sebuah lembah yang jauh, setelah berbulan-bulan terbang, ia menemukan danau yang lain. Danau itu dikelilingi bunga liar, dan airnya bersinar biru kehijauan. Di sana, ia melihat sesuatu yang membuatnya berhenti. Angsa putih. Banyak. Mereka berenang dengan bebas. Tertawa.
Tak satu pun menghindarinya. Bahkan seekor angsa tua mendekat dan berkata, "Akhirnya kau pulang, anak yang hilang." Si putih tak mengerti. Tapi sang angsa tua melanjutkan, "Dulu ada telur kami yang hilang, terbawa badai. Mungkin kau lahir di tempat yang salah, tapi hatimu tetap milik kami." Air mata si putih menetes. Untuk pertama kalinya dalam hidupnya, ia merasa tidak sendirian. Tahun-tahun berlalu. Si putih tumbuh menjadi angsa dewasa yang agung. Ia menjadi pemimpin, pengajar, penjaga danau. Ia mengajarkan bahwa luka bukan untuk dilupakan, tapi untuk dipeluk. Bahwa perbedaan bukanlah kelemahan, tapi kekuatan yang belum ditemukan tempatnya. Sampai suatu hari, ia mendengar kabar dari burung-burung kecil bahwa Danau Keheningan dilanda kekeringan. Banyak angsa kesulitan bertahan. Tanpa ragu, si putih terbang kembali ke tempat asalnya. Angsa-angsa hitam terkejut melihatnya. Mereka terdiam saat melihat bulunya yang bersinar di bawah matahari sore. Tidak ada lagi cemooh, tak ada lagi ketakutan. Hanya keheningan dan rasa malu. Si putih tidak datang membawa dendam. Ia datang membawa bantuan, makanan, daun penyembuh, dan, yang paling penting, pengampunan. "Aku dulu bukan bagian dari kalian," katanya. "Tapi hari ini, aku datang sebagai sahabat. Bukan untuk mengubah kalian, tapi untuk mengingatkan, warna bulu tidak menentukan nilai seekor angsa." Hari itu, Danau Keheningan berubah. Bukan menjadi putih, bukan menjadi hitam, tapi menjadi tempat di mana semua warna bisa berdampingan. Dan setiap malam, ketika kabut turun dan air tenang seperti kaca, seekor angsa putih duduk di tengah danau, memandangi bintang, lalu berkata dalam hati, "Aku pernah ditolak, tapi kini, aku telah menjadi cahaya bagi mereka yang dulu membuangku."